CCTV don show Bros Godwin Emefiele, the former SGF, wey dem drag $6.2 million cash from CBN vault 2 weeks to 2023 election. When I been see this story, I say if honorable hear this one, go say, "Yay!" And I want dey there, dey drag 6.2 billion. This one no be small money. Na something wey be say if you drag am once, your destiny till you die, your children, children, children no fit suffer again. But as the matter be, dem say CBN investigator report na im talk this matter say dem don dey probe into the matter. CBN Jim Obazee don return talk say charges dey for some senior officials of past administration, no be this current one. Say dem link them to this thing we don talk now. Say e be like say money just dey miss anyhow. So Jim Obazee, wey dey run this underground matter, so say President Bola Tinubu make e authorize prosecution of former cabinet secretary boss wey be Mustapha and ex-central bank chief wey be Godwin Emefiele. So dem say dem get matter, dem get hand for the $6.23 million cash wey move. E be like say money na don dey get leg. As e dey drag $6.23 million. Una go say no money no dey this country. Hey, stop it. All right, so dem say dem move this cash from bank teller wey dey Abuja. So dem say different people dey involved. And you know say when something don move like that, some people go dey involved. Directors dey, deputy directors dey, dem say some assistant directors dey involved, branch controller sef dey involved. But as the money dem dey talk, the money matter, dem say this matter dem hide am because dem no wan make the thing for burst out, because dem no wan make the past administration look bad for people eye. But as the matter take be now, dem say this matter now don dey people public eye, and Emefiele and so many people go begin dey answer question. Honorable, when I hear say dem move $6.23 million, no be naira, dollars. You know say that one don dey enter trillion. You know say that one go solve my generational problem. So I fit marry 32 wives with $6.23 million. I fit build one country with $6.2 million. Honorable, you dey think, because that time wey dem dey drag this money, where you dey? Na we too suppose dey drag this money. Na part of the thing wey I dey think. I just dey imagine now how I go take, no see this one. How I go take build skyscraper face down. You come the foundation go come dey up. Hey, you suspend am. Because we suspended foundation. Yes. Ile o. I go come use bending wire. Take plant cassava. You know say as we dey talk this thing, get one of my friends, I sure say e dey watch this program. He like Tatafo Gist. Him name na Chima. He dey watch am now. As we dey talk the money so, him mind don dey reason make he collect shop. Make he, you know say all those kind shop wey be say you go collect am, you come, you link 13 shop together. Straight, come build am up and down. Hey! Front. God dey give people belle up and down. You come call am one plaza. One plaza. Chim X. You know say na X. X, X and Sons Plaza. Chimex. Chimex. So, what other people wey matter? The God wey go judge all these people. $6.23 million. But e too much. Wait. Now, I wan know, shey that CCTV, hope say no be animated version. No, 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 na the real one, because dem capture dem, dem see dem as dem dey drag, dem dey drag the money comot. You no understand? No be say e pick dem as dem dey drag the money comot. So dem say as e be now, CCTV don pick am, investigators now, na this same Emefiele, Emefiele. Emefiele, of the international constituency. That man, e first talk say all the allegation wey dem put on top am say na from the pit of hell. E come dey accuse innocent devil wey no know anything for this money. Exactly. Because devil, I no sure say devil dey for this gathering. Wey e follow dem, e follow dem drag that money. Na devil advice. He no dey there, lie, that one. Devil na him inspire am. He go prove am. He go send recording. Okay. As the thing dey whisper for him mind. He go send am to us. He go send the recording for WhatsApp. Okay, na. You understand? Yes, boss. Now, dem talk say that thing wey you dey do for secret, wey you think say person no dey see you, eh? The day wey matter go sup, wey something go lead to something, wey eventually go lead to something, Exactly. you come discover say person be dey back of the wall. for that side wey e dey do. Na im be that CCTV. They say the wall get ears before, now the wall don get eye join. Ewo. Oh yes. So no be only ear the wall get. No now. So the wall don get eye. Na im be CCTV. Hey, wall get eye. Na im be CCTV. Wall get ear. Na im be radio. Oh yes. E dey hear and see everything. My God. Now, make you come tell us now say no be him dey drag the money. Say na him clone. Because nothing wey. Dem be say person wear him face now. You know say now people dey wear people face. If monkey fit thief money, and snake fit swallow money. Wetin we dey expect? If you fit wake up, shit, feces, you turn money inside soakaway. My God. How you take reach there, we no know. Wow. Powerful testimony. You see this country. Honorable Kudu don talk am as e be say, bros, you no fit comot talk say no be you dey CCTV. Make him tell us. People wey even come get liver, una wey dey watch us for house, Tatafo Gist, be like say people liver now don lash since we don hear say snake and tortoise. No, we don hear tortoise. No. We never hear tortoise. No, that one e just pass where dem burn. Where dem burn something. Finance department. Okay, that one just pass. Dey watch am. Ah, wow, wow, wow. We dey come next. All right, so now this matter wey full ground, na no be something wey dey laughable about. But I feel say we country suppose dey see how corruption fit reduce for we country.